Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба агәаҭарақәа дрылагеит Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭала. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит х-корпуск рҿы. Аԥҟарҭа, атерапиа, ахшараиурҭа, аполиклиника. Абарҭ ахәышәтәырҭа аҟәшақәа ԥшьба рҿы аусурақәа рӷьырак нарыгӡахьеит. Урҭ мҩаԥысуеит аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны. Зынӡа ахәышәтәырҭа иақәхарџьхо аԥара 258 миллион мааҭ арбоуп асметаҿы. Иахьанӡа ахархәара азырухьеит 200 миллион мааҭ рҟынӡа. Аусурақәа мҩаԥнагоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара. Ахәышәтәырҭа иамоуп зынӡа 50 ҭыԥ, ахыб, афымца цәаҳәақәа, аӡымҩангага, аҭыӡқәа ршьыхра уҳәа, егьырҭ аҩныҵҟатәи аусурақәа хдыркәшахьеит. Иаахәаны ишьҭоуп иара убас алифт ашьақәыргыларазы иахәҭоу амыругақәа зегьы. Аусқәа ҳрылагеит 2017 шықәса азыҳәан аԥхынра, ҩышықәса ҵуеит аус ҳуеижьҭеи. Аргылара аганахьала ҳаналага, аҭӡамцқәа ирымаз жәытә штукатурка акыдыхны, ҿыцла иҟарҵеит, аусиление ҳасабла рацәаны иҟаҵан. Уажәы отделка ҳәа зырҳәо почти инаҳгахьеит аҵыхәтәаҟынӡа, хәыҷык ауп иаанхаз, нас акафель ақәҵара ҳҭаххоит мызкы. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Лали Гаргәлиаԥҳа лажәақәа рыла, ари ахәышәтәырҭа рымаҵ ауеит 11 қыҭа руааԥсыра. Ахыбра аҭагылазаашьа ахьыуадаҩыз, насгьы медицинатә мыругала иахьеиқәшәамыз ирыхҟьаны, бжеиҳан егьырҭ ахәышәтәырҭақәа рахь идәықәырҵон ачымазаҩцәа. Анаҩс Аԥсны Ахада имҩахан Алықьса Аршба ихьӡ зху Тҟәарчалтәи ахәбатәи аԥсуа школ ахь. Иазгәаҭатәуп ари ашкол аҿы аҵара шиҵоз ҳтәыла ахада. 1985 шықәса раахыс араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгаӡацыз. Иахьа аҵара рҵоит 100-ҩык ахәыҷқәа. Ашкол аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит Черкесск инхо амеценат Олег Аргунов иҟаиҵаз афинанстә цхыраарала. Иахьазы араҟа ауадақәа рҿы аҭӡамцқәа ршьыххьеит, аԥенџьырқәеи ашәқәеи макьаназы иҭадмыргылац. Ашкол абжеиҳара, аԥенџьырқәа, ашәқәа, ауаҭахқәа зегьы, ишыжәбаз еиԥш, иаҿуп аремонт аҟаҵара. Август 20 рзыҳәан ихыркәшаны иҟоуп. Нас аусурақәа шыжәбаз еиԥш, еиҳаракы аусурақәа иалгахьеит, уажәшьҭа иаанхаз абри аҵыхәтәантәи ахьшьра, нас ашәра, абриоуп иаанханы иҟоу. Егьыс ишыжәбаз еиԥш, ашәқәа зегь ҭагылоуп, аԥенџьырқәагьы 10 мш рыҩныҵҟа иҭагылан иалгоит. Тҟәарчал ақалақь иара убас иаҭан автобус ҿыцқәа. Иҳәатәуп, 40 шықәса инареиҳаны Тҟәарчалтәи автобустә парк шырҿыцмыз. Иҳауз автобусқәа рҟынтәи Тҟәарчал араион иаҭан автобусқәа фба. Урҭ рахьтә ҩба ашкол хәыҷқәа мҩанызго автобусқәоуп. Урҭ рахьтәи акы ақалақь аҿы иаанҳажьуеит, акы Агәыбетиатәи ашкол хәыҷқәа рымҩангара азыҳәан ираҳҭоит. Егьырҭ аԥшьба араҟа, нас, Ԥсоуи Тҟәарчали, Ԥсоуи Аҟәеи рыбжьоу автобусқәа даараӡа ишхәарҽхахьоу ала, ҳара иҳаӡбеит абарҭ автобусқәа ираҳҭарц, абри амаршрутқәа мҩаԥыргаларц азыҳәан. Ҳара еиҭахгьы ҳазыԥшуп, иҵегьы Аԥсныҟа иаараны иҟоу автобусқәа 14 рахь рҟынтәи даҽа ҩба автобусқәа ҳарзыԥшуп. Рауль Ҳаџьымба игәеиҭеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазы зыҩнқәа ирхыҵыз ауааԥсыра аӡәырҩы хәаахәҭра ҭыԥны ирымаз аҭоурых змаз Тҟәарчалтәи аџьармыкьа. Иахьа шьаҭанкыла ҿыцны аргылара иаҿуп, ари ҳаамҭа иақәшәо иманшәалоу џьармыкьахоит. Араҟа иҟалоит 144 ҭыԥ, ахыбра аргылара иаҿуп ареспубликатә биуџьет ахарџьала. Аԥсны Ахада аџьармыкьа акәша-мыкәша игылоу ахыбрақәа рхаҿра арҽеира азҵаара ықәиргылеит аиԥылараҿы. Более-менее вот всё-таки ситуация с этим рынком будет уже, ну, получше, чем когда-либо. Да. Но есть один такой вопрос, что касается вот окружающих ваших строений. Я думаю, что в таком виде эти строения оставлять нельзя уже. Да. Весь тот объём работы, который мы с вами сейчас сделаем, он будет смотреться на этом фоне вообще никудышно. Поэтому надо думать о том, как, где есть возможность, вот эти здания, там, может быть, сохранить, если, но фасадные части и крыши надо приводить в порядок. Ишыжәбо еиԥш, иахьа, нас, уажәшьҭа абарҭ адахҭақәа рыҟаҵара иаҿуп, араҟа иқәдыртәоит акатран, нас шәара ижәбоит абри иара аџьармыкьа хада акәша-мыкәша иҟоу адәқьанқәа, абарҭгьы шьҭа 60 шықәса рҟынӡа рхыҵуеит, урҭгьы, ҳәарада, рхыбрақәа рхаҿыԥшра арҭгьы иԥсахтәуп. Иахьа аҳәынҭқарра ахадагьы уи азыҳәаны игәаанагара иҳәеит, абри ианхыркәшалак ашьҭахь ҳаџьармыкьа акәша-мыкәша игылоу адәқьанқәагьы аремонт рзухоит. 11 километр иҟоу амҩаду Агәы-Бедиа — Тҟәарчал еиднакылоит ақыҭақәа жәба. Иахьазы араҟа 7 километрак акаҭра нықәҵаны иалгахьеит, амҩақәа рҭбааны, аӡацарҭа аҭаны аусурақәа хыркәшоуп. Иаанхеит 4 километрак амҩаду акатран ақәҵаразы. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мҩаргылара аиҳабы Борис Ачба иажәақәа рыла, амҩадуқәа рыдагьы ԥшьыцҳак еиҭашьақәдыргылеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Тҟәарчал имҩаԥысуа аусурақәа ахәшьара бзиа риҭеит. Аусурақәа ибзианы имҩаԥысуеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Уи иара ауаажәларгьы ирбоит, иҟаҵоу маҷӡам. Хымԥада, иҟаҳҵаз иҵегь иацҵатәуп, избан акәзар, ашкол аҭаларагьы аамҭа ааиуеит, иҟаҵатәуп амҩақәа, иҟаҵатәуп иара абольница изку аусқәа рынагӡара иоуртә еиԥш. Хымԥада, иара ишазгәаҭоу еиԥш, ҽаҩраҭагалан абарҭ аусқәа ирылгартә еиԥш, иара абольница иазку. Егьи араҟа даҽа 10 мш, 15 мш рыла ари амҩа иалгоит. Амҩа, ишаҳҳәац еиԥш, Тҟәарчали ақыҭақәа еимаздо мҩахоит, ақалақь иахәоит, иара ақыҭақәа ирыхәоит, иаадрыхуа, иахьнаргаша, иахьааргаша, иахьырҭиша, асоциалтә ҟазшьақәа змоу усқәоуп ҳәа агәаанагара ус иҳамоуп. Иҳәатәуп Тҟәарчал ақалақь аҿы имҩаԥысуа аусурақәа зегьы шхыркәшахо мызқәак рыҩныҵҟа. Дениза Герқьеԥҳа, Степан Мартиросиан, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.